Джамагъат, мен кесим туугъанма Терезе элде. 33-чю джыл. Первый классны, биринчи классны Терезеде бошагъан эм. Андан сора экинчи классха баргъынчы дери къазауат башланды. 43-чю джыл бизни кёчюрдюле. Кёчюрдюле, атам, анам, джети сабий, тогъуз неме болуп элтдиле. Къыргъызиягъа бардыкъ, Къыргъызияда Фрунзенский областыбыз, районубуз Петровка, Петровский район деп, колхоз Каганович деп, алай, аты да алай, ол колхозгъа тюшюп ишледик. Анда основной ишни баргъаны, ишни этгенлери, основной ишлери чюгюндюр эди. Шекер чюгюндюр ёсдюрген. Ол шекер чюгюндюрде тиширыу бла ишлей элле. Биз да анда окъуугъа бардыкъ. Окъууну джети классны бошадым. Андан сора бармадым школгъа да. Ишлерге кюрешип, а 45-чи джыл, 45-чи джыл атам, анам ауушхан элле. Аллах рахмат этсин. Ауушхан элле да, джети сабий болуп къалгъан эдик да, уже мен окъууча болалмай къалдым андан ары. Къыргъызла къалай тюбеген элле сизге? Бандитле деп айта элле, дейле. Сизге къалай тюбедиле къыргъыз халкъ? Къаллай миллетле бар элле Петровский районда? Бизде Петровский районда миллетле основной орусла элле. Украинадан да бизнича болуп баргъанла да бар. Къалгъаны орусла. Къыргъызла, тёгерек къыргъыз элчикледе болмаса, Петровканы кесини элини ичинде, районну ичинде аз элле. Аз элле. Сёз ючюн, бизни хоншуларыбыз да къарачайлыла, орусла болмаса, къыргъыз джокъ эди, джангыз бир да. Алай элле. Ол къыргъыз элчикледе, элни, райондан тышында, къыйырында аллай. Ачлыкъ сынагъанмы эди сюргюн халкъ? Ачлыкъ сынагъанмы эдигиз? Башхала, сиз? Ашарыкъ баргъан джылыбызда къыш айланып, атам бла биргелей, бизнича да кёп чюгюндюрлени джыйып, поледе къалып кетген да башчыкълары, ишигенлери, мал ашагъанча кёрюне, сора къазып ол шекер чюгюндюрню. Аны алып келип юйге, юйде къайнатып, биширип, бек аман выручать эте эди ол къарачай миллетни. Прямо поле, ол загонну ичи толуп къала эди къарачайлыла. Джер-джерге барып, къыйырында-мыйырында ол къалгъанланы джыйып, алай бла кёп неме этдик. Сора джаз болду, джаз болгъанлайына городла бердиле бизге. Джанбеклени, Къайытланы Хюсейин деп бар эди бизде. Аны къызындан туугъан Ахмат деп Джанбекледен. Аланы городлары, бизни городубуз бир джерде болгъан эди да. Бир ол сакълай эди, бир мен сакълай эдим. Чибинледен, чыпчыкъладан. Чыпчыкъладан. Ол поляны ичинде, бакъ, неме этген, аллай бир зат ишлегенле да, дыгъырдатып айланнган. Дыгъырдатып. Алай айландырып, алай сакълап, къаршыда сора бу нартюх алдыкъ. Аны бла бир кесек, сора ол джаны тел аурудан аурула да. Аллах. Анам, атам да. Аллах, Аллах. Кёп адам къырылгъанды анда ол сагъатда. Сора юйде да эгечлерим да аурула. Юйде джети сабийни ичинде анда да бир сабийчик туугъан эди. Атына да Къыргъызстан деп атагъан элле. Къыргъызстан ат. Къыргъызстан деген элле атына да. Алай атагъан элле да. Джашчыкъмы эди, къызчыкъмы эди? Къызчыкъ эди. Къызчыкъ туугъан эди да. Сора эгечлерим да ауругъан элле. Ала да больницагъа тюшюп, ол юйдегини ичинде Жангыз мен къалгъанма аурумай. Меннге тиймеген эди. Машалла. Мен эм айланып алагъа. Сау болгъанмы элле аурууларындан? Ашарыкъ келтирип эдим. Сау болгъанмы элле ауругъанларындан атанг, ананг? Ауругъанларындан сау болдула къызла. Эгечлерим да, къарнашым да, бары да сау болдула. Только атам, анам да кетдиле. Ой, Аллах рахмат этсин. Сора туугъан къызчыкъ да 6 ай болгъандан сора ол да кетди. Аллах шафагъат этсин. Жууукъ, тенг жыйылалла да айталла. Энди бу тапсыз заманда юч гитчени, мени юч гитчем бар, юч да уллу. Юч гитчени детдомгъа берсегиз. Аны ким айтады? Адамла, ол жууукъларыбыз зат айталла. Жууукъларыбыз айталла, валлахи. Сора эгечлерим айталла: бир жангыз жерге бераллыкъ тюлбюз. Биз, барды бизни затыбыз, биз кесибиз къазарыкъбыз, жашарыкъбыз деп. Берген да этмелле. Барыбыз да сау-эсен, жетеулен тургъан да этдик. Анда эки уллу эгечим эрге да чыкъдыла. Андан сора... Ишлеп андамы башлагъан эдинг? Ишде, кърал ишде ишлегенми эдинг? Колхозда ишлегенми эдинг сен? Мен аскерде ишлегенем, шофёр болуп. Аскерге дери колхозда, ма элде ишлегенми? Эм алгъын аскерге барып келгенем. Биринчи къарачайлыланы, ол кёчген миллетни алмай элле. Халал этген деп, аскерге алып тебрегенлеринде мени алгъан элле. Мени аны ючюн... Къалайгъа тюшген эдигиз? Шофёрлукъгъа окъугъан эдим. Шофёрлукъгъа? Сора шофёр болгъан эдим да, аны ючюн Саратовгъа элтгенле. Саратовда? Саратовда. А не войскала элле? Зенитный, пехотный, къаллай войска эди тюшгенинг? Саратовда железнодорожный войска. Железнодорожный войска. Хау, деп, ол войскагъа тюшгенимде, ол темир жолгъа керекли затланы ташый эм башлап. Алай эте тургъанлайына, кёчюу башланады да, мен аскерде. Сора къызчыкъла барып, военкоматха тилеп, болалмайбыз къарнашыбызны аскерден деп, отозвать этдиле мени. Жыл бла 2 ай да служить этгенимде, отозвать этдиле, келдим да, совхозда биягъылай машинагъа олтуруп, къарачайлыланы темир жолгъа ташый эм, кёчерге. 8-чи жыл, 7-чи жыл кёчдюле къарачайлыла, 8-чи жыл сора кесим да, эгеччиклерими да алып, 8-чи жыл биз да кёчюп келген эдик. 8-чи дегенинг, 8-чи дегенинг 1958-чи жыл. 50. 58-чи жыл. 58-чи жыл. 56-чы жыл бош этдиле да къарачайлыланы. Ол сагъатда 6-чы жыл келгенле кеслерини немелери бла. Кеслери келген элле, поездле келип кеси. А 7-чи жылда, 8-чи жылда эшелонла бердиле да, кърал. Ачхасыз, ачха тёлеу алмаймы келтирген элле? Или алгъанмы элле тёлеу? Огъай, алмай элле, ачха зат алмай элле. Кърал берген эди. Эшелонланы берип, даже бир къауумла машиналарын да жюклеп, малларын да жюклеп, пичен да жюклеп, ма алай. Сора мюрзеу, будай, неме, ол мешокла алып, мындан ары баргъанча болмай, андан келе уа. Сюйгенинча жюклегенинг да, баш этгенинг да. Эркин-эркин. Жолда тохтап, алай, маллагъа да суу ичире, баш эте. Алай этип келдик да. 8-чи жыл. 58-чи жыл жыйылдыкъ. Сора юйюбюзню, келгенибизден сора кесибизни юйюбюзню орусла жашай элле. Аладан сатып алдыкъ. Аллах, Аллах. Къайсы элде эди юйюгюз? Не? Къайсы элде эди юйюгюз? Терезе элде эди. Терезе элде? Ма бусагъатда да алайда жашайма. Сен жашагъан жерде. Хо, ма алайда жашайма. Э, ненча сомгъа сатып алдыгъыз? Ол сагъатда ачха бла ненча сомгъа? Тек алдамайым, 13. 13 эди, миннге. 13 минг, хы. Алай айтайыкъ, 13 минг. Алайыракъ эди. А сюйюп бердилеми, огъесе бир кесек кирлешгенмелле юйюгюзню? Угъай, сразу сатып къачар къайгъылы болуп тура элле. Ол къарачайлыла. Къайтып башлагъанларында. Ол юйлерин, ол сатылып алынмагъан неме жашагъан адамланы тюйюп, уруп, милиция кетмей болур элле, аны ючюн. Тиймегиз деп, алагъа да. Урмагъыз, тиймегиз деп, алагъа неме этерге боллукъ тюйюлдю деп. И келген сагъатыбызда да предупреждать этген элле. Ол жашагъан миллетге къаты болмагъыз, урушмагъыз, тюймегиз деп. Алай бла келдик да. Сора 8-чи жыл келдик. Мен кесим механизатор. Шофёргъа да, тракторгъа да. Сора мында сразу келгенлейиме, 8-чи жыл тракторгъа жарашдым. Гусеничный трактор. ДТ. 54 дейле. Анга жарашдым да, анда ишлейме. Не ишлей эдинг аны бла? Жолда ишлей болур эдигиз. Жер сюрейик. Жер? Урлукъ атайыкъ. Сора бу тауладан пичен ташыгъанынг, пичен жарашханынг, а ол тракторла бир дегенле. Таула. Тикледе, бу таулада аны бла айланайыкъ. Сора 9-чу жыл январда юйдегили болдум мен. Январь. Къайсы жыл 9-чу? 2009 год? Угъай, 1900 9-й. 9-йде. Аха, алай. Ол сагъатда. Кимледен эди келин? Гочияланы Хасанны къызы эди. Машалла, аты къалай эди? Аты къалай, ким эди аты? Фадат. Къалай? Зубайда. Зубайда? Зубайда. Аллах рахмат этсин. Хасанны къызы. Ала да эки жаш бла бир къыз элле. Аны бла 2006-чы жылгъа дери жашадыкъ. Жашадым. Беш сабий. Машалла. Юч жаш бла эки къыз болдула. Шукур Аллахха, аналары барындан да, барын да эрге бергенде, келин алгъанда, барын да этип, сора сахарный диабет деп бир неме ауруу тийди да, ол ауруу бла ауушду. Ой, Аллах рахмат этсин. Аны унутур къыйынлыкъ келмесин. Ма бюгюн кюн туудукъларым 18 барла. Ту, машаллах. А правнук деп, орусла айталла, тюнгюч. Тюнгюч, тюнгюч балачыкъла. Ха, 34 барла. Ту, машаллах, ту, машаллах. Шукур Аллахха. Шукур. Жокъду бусагъатда хатам. Игиме, жашагъаным да иги, кесим да иги. Кел энди адетлеге кёчейик. Бурун адетле бла бусагъатда адетлени башхалыгъы бармыды? Кёресе да къалай болгъанын. Тойла, оюнла, къайдам? Адетле бусагъатда миллетде, бу жаш тёлюде неме болуп барады. Къысхача айтыргъа, уят азыракъ болуп барады. Аны сакълап тура эдим, кесинг айтдынг. Мени къайын анам, къайын атам узакъ болмай жашай эдиле. Ингирде алагъа барсакъ, сабийле алып бар, сабийле бла. Особенно гитче затны, мен ишден келгенден сора барсакъ, къолума затха алыргъа уялгъан эте эдим мен. Сабийни. Сабийни. Сора аладан бери айырылгъандан сора кече, юйде узакъ тюл да жашагъаныбыз да. Ол сагъатда аяб аны, Ийнакълап. Ол заманда ала эдим къойнума. Ары десе уялгъан эсенг, алмай эдим. А бусагъатда ата-ана да тургъанлай, сабийин алды, эркелетди, как будто андан сора кишини сабийи болмагъанча. Бусагъатда бир да неме болгъанды. Бир кесек мени тилегим бу жаш къауумгъа, айтхан да этеме мен немелеге. Тюбесенг, жолда кёрсенг. Бир-биригизни сыйлагъыз. Къарасанг, анасы баласын онг жанына алып келе турур. Ма. Ол къалайгъа баргъан затды. Тюз айтаса. Мен кесим, бар хоншулада, затда, Бир экисин, ючюсюн айтама. Былай неге этесе? Бу иги тюлдю. Да къайдам деп, былай неме этип къойгъан болмаса, дагъыда неме этмей. Сразу ауушдуралла аны уа, айтханлайынга. Ну, сора къыз сабийни эр киши адам онг джанына алып джюрютюрге керекди къыз сабийни. Сабий эсе да не? Сабий эсе да онг джанынгда айландыр. Эр кишини. Ма, джылынг ненча эсе, 100 джыл огъунакъ болсун, сабий онг джанынгда барыргъа керек. Сабий онг джанынгда барыргъа. Къыз да, джаш да болсун. Только тиширыулада юй иесини онг джанына алып барады тиширыу. А къалгъан заманда тиширыула бары да онг джанында баралла эр кишилени. Алай джюрюйле. Сора бара эсенг, эр кишиле, ол сен тамаданы ортагъа ал, аны прямой кесеси бери сол джанында болсун, ол тамаданы сол джанына чыгъып, онг джанына болурса тамада. А андан гитче, сора аны ары джанына, в общем, ортагъа алып, алайыракъ болургъа керекди къарачайлыда. А бизде уа уже алгъын алай элде бары да, адет, намыс да кючлю эди. Бары да неме элле. А бусагъатда къалай эсе да неме болуп баралла. Джаш тёлюге бек аман. Седиреп, адетлерибиз седиреп барады. Ха. Бек аман аразыма джаш тёлю. Ол алгъын замандача адетни, намысны. Сёз ючюн, уллу адам келе тура эсе, анга да былай бурулуп къарагъан кибик этип алалла, чорт этип кетип къалгъан болалла. Бизде ма бусагъатда. Къыз сабийле да болсун, джашчыкъла да болсун да. Но ётмеге къоймай ол тамаданы, къартны, ол бара тургъанны. Аллайлагъа да къарамайла. Ол да бир заманды. Бир-бирлерин сыйламагъан, бир-бирлерин кёрмеген. Ол, ну, къалгъан джерде да барында да ол кесинден уллуну, тиширыу болсун, эр киши болсун, сыйларгъа керекди. А тиширыуланы уа тем более бек къараргъа керекди. Танымагъан адамла бир-бири бла, ма, джолда барабыз да, сен, мен сени танымайма, мен да келе турама джаяу, салам берирге керекмиле бир-бирлерине, джол болсун деп? Огъесе таныгъан адам тюл эсе, тиширыу уялып, кесинден уллу эсе, гитче эсе да эр кишиге джукъ айтыргъа керекмиди? Огъесе къалай этерге керекди, бир айт. Сёз ючюн, джолда. Озуп баргъанлайынга олтуруп тургъан тиширыула барла. Обязательно кюн ашхы берирге керекди эр киши. Эр кишиге. Эр киши кюн ашхы. Кюн ашхы бердинг, ала да ёрге турду да, разылыгъын билдирди. Сени сыйладыла. А бусагъатда уа алагъа къарамай кетип къалгъанда, кетип да къалалла, неме этгенден. Да къой аланы да къыйнап деп. Аллайла да барла, тиширыула, кючлю, немерек тиширыула. Аууз джетдирген. Не ауузунг къабышыпмы къалгъан? Бир кюн ашхы да бермейди. Ауузунг къабышып къалгъан. Алай айтханла да болгъанла. Болады, болады. Аллайла. Ол бары да адет, намыс, бир-бирин сыйлагъан, бир-бирин кёрген. Ну, миллет деп аны ючюн айтады да, сыйыбыз, тилибиз, къайдам, динибиз, бары да миллетни миллет этип тургъан алалла да. Алайды. Адети, намысы барында. Сора ала къалып баргъанына бек аман къыйналама мен, дейди. Джюрегим къыйналады вообще, ол неме этип баргъанына. А меннге уа уже 90-дан атлагъан. Бек ариу сыфатынг барды, 70 джыллыкъ джашла да сенича тюлдюле, былай сыфатлары бла къарт кёрюнелле. А сен а джаш адамчаса, джюрегинг да халал джюрек адамса да, бир тюрлю нюр, джашауну сюйген нюрюнг бар, сюйдюрген нюрюнг бар бет сыфатынгда. Сау бол, къарнашым. Энтда сени бла былай къысха ушакъчыкъ этип къоярыкъма деп турма. Энтда сёлешейик нени юсюнден. Ма бу элигизде не джангылыкъла барла, сора не затха къууанаса элигизде, къурулушлагъа, сора джюрегинг, былай оюмларынг неди, не зат тюрлендиририк эдинг, не зат къошарыкъ эдинг, Терезе эл айтхылы болурча, бютеу Къарачайгъа джарыкъ терезе болурча, не айтыргъа излейсе Терезеге, тамадалагъа, районнга, элчилеге? Мен айтырым, ма ол буруннгу адетни, намысны унутмай. Аны биринчи бардырсала, аны этселе, бир-бирлерин уважать этселе, кёрселе, къайдам, элибизни, значит, къартына, джашына да сый бериб, былай бир-бирин сенсе, менсе деб, ийнакълаб, бир-бирин неме этиб джашасала, бир да бек сюеме. Алай бир-бирин тюртюб, бир-бирин неме этиб, къалай эсе да былай, хар ким башы къайгъылыча. Былай неме этгенлерине райондан да, даже областда да, весь Къарачайда да тилегим ол эди. Бир-бирин сыйлаб, бир-бирин кёрюб, ол адетлерибизни, ол алгъын адетлерибизни унутмасала. Керти къууанч кёрмейме. Ийнанныкъ тюлсе, ма джолда джаяу барсам, хар бири бетлери таш бет болуб, асыры кёб сагъышдан. Мен да алай болама, билмейме. Но мен кесими ышартыргъа кюрешеме, не ючюн адамланы къоркъутмайым, мен да таш бет болуб деб, ышаргъа кюрешеме. Къалай эсе да, суугъуракъ болуб баралла миллет бир-бирине, хоншулукъда да, къайдам, билмейме, башха тюрлюлелле. Мен да, къайдам, 75 джыл джашагъанма, бурун заманда башха тюрлю эди. Бусагъатда сууукъдула бир-бирине миллет. Нек? Да мен айтхан олду. Бусагъатда чабыуулду, чабыуул. Аны тапсам, аны алсам, аны этсем. Байлыкъгъа джан атыб, унутхан этелле. Хоншунг эки этаж, эки къабат юй ишлеген эсе, ах, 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 мен былай, андан энтда бир къошуб ишлемесем, мен адам тюлме деб, кесин танымайын, ма алай чабышыб айланыб, кече-кюн санларын тюйюб, бир-бирине эришгенден ишлейле, джашайла ма бусагъатда. Мени акъылым бла. Терсми айтама, билмейме. Элде къурулушла джокъну орнундалла. Бурун заманда, къайдам, цехчикле болгъанла, цехлеригиз да джокъну орнунда болур, билмейме. Халимат эгечибизге баргъан эм да, Акъбайланы. Энди ол да айтхан эди, цехлерибиз джокъну орнундадыла. Ма школ, тюкенле, андан сора джукъ да джокъ деб кеси айтхан эди. А бурун заманда мен да билиб, Капушланы къарнашым бар эди, цехлери ишде бар эди. Ишлей элле. А бусагъатда джукъ джокъду. Не этерге керекди? Энди биз этерик только олду. Миллетге, хаман бу джаш адамлагъа айтыргъа. Алайды адет, былайды адетибизни, намысыбызны унутмагъыз. Аны бир-биригизни сыйлагъыз, бир-биригизни кёрюгюз деб. Хаман алай айтыб юретиб тургъан эди сабийлеге. Ата-анала. Ата-ана юретмесе, бир да аманнга кетиб баралла. Алай бир къауум сабийле, бир да бир неме болмаса, ата-анагъа да бу абаданыракъ болгъанлай, анга да тынгыламай тебирейле. Ма бусагъатда бир узун джолну келдим. Акъбайланы Халимат бла узун джолну келдим. Сабийлени ойнаб, не эшикде бир зат этиб, бир сабийни кёрмедим. Сабийле джокъну орнунда, къартла да ныгъышда олтуруб кёб кёрейим. Бусагъатда ала да кёрюнмейле. Некди алай ол да, сейирди. Исси кюн болуб болурму? Ну, сабийлеге иссилик тыйгъыч тюлдю да. Чабышыб айланалла орамда къычырыкъ-сейир этиб. Не да сабий азмыды, не да не болгъанды, билмейме. Къайсы элде да былайды. Бусагъатда ата-ана сабий школгъа, затха баргъынчы дери бирер телефонну алыб бериб, телефонланы алыб бериб, ол телефонлагъа ала да, ол телефонлагъа къараб, ойнагъанларын кёрюб, сабийлени школ неме этиб башлайла. Кёзлеринден да бошаб, ол сабий школгъа барыр заманына менден, къартладан эсе залим болалла, телефонлагъа да къараргъа. Неме этген да этелле, кёзлеринден да бошайла. Ата-ана да болду деб, къолларындан алыб, зат этиб, болду энди, кёзюнгден да бошайса деб, аллай адетлери джокъду. Олтурдум. Ма аны ючюн ол орамда да аз кёрюнелле. Къараб, ол телефоннга къараб, ол телефон бла кёрюшюб, сабийле. Ол бир да аманды. Керекли сагъатында бер сабийге телефонну. Андан сора ал да къой къолундан. Мен а къалай кёргенме бир кюн. Барама да къонакъгъа, джууукъ да джетеди. Сабийчигине, джюрюмейди, 9 аймы, 8 аймы болады. Телефонну бергенди да къолуна, Не ангылай эсе да, битип кёзчюклери бла ол телефоннга къарай эди, мультикле бара тура эдиле. А ол тиширыу да, ну, кесини джумушун эте, бир башха телефону да бар эди. Аны бла да сёлеше тура эди мен киргенимде. Сора мен киргенликге энтда бир минутну сёлешди да, сора: «Ой, Байдымат, къайдан чыкъдынг?» — дейди. Аны айтханым, тюзмюдю ма алай этген, сабийлени кёзлерин къурутуп баралла, тууар-туумазлай, дуниягъа джаратылгъан сабийлени къурутуп баралла кёзлерин. Мен ангылагъаннга кёре. Алайды. Алай, мен да алай ангылап айтама барына да. Ол айтыр адам барма. Энди бир къауумлагъа айтсанг, къыджырап да къоярыкъла. Алагъа къоркъгъан да джай айтыргъа. Тюз айтаса, тюз айтаса анда. Ма алай этип, къалай этейик? Аллах игисин берсин. Амин, Аллах. Аллаху Таала кеси ма бу къарачай миллетни, къалгъан миллетни да бир насып берсин, кърал тынчлыгъын Аллах берсин. Амин, Аллах. Къууанч бла ёсген тёлюде джашап, хар ким да ол адетин, намысын да тутуп, толу болуп джашаргъа Аллах насып берсин. Амин, Аллах. Сау бол, къарнашым. Ма бу ариу сёзле бла бюгюн ушагъыбызны тамамлайыкъ. Энтда сёлеширме сени бла, энтда тюберме. Аллах разы болсун санга. Юйдегингден, балачыкъларынгдан, туудукъчукъларынгдан къууан, джаным, кёзюм. Сау бол. Аллах разы болсун.